TMTV cenelor torfóttun aijja 11 tarík Októbar 2024 cukkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or Assistant Secretary Khaled Khairiyat de Bangladecor Foreign Minister or ofisor torfóttu Muhammod Jasimuddin ítara duní zon UN or headquarter or mazé Októboror 9 taríkot sira gorí dol óiyoré Rohingya musolmanor mamlaré hondilla fáisala goríbo de inor babute mocuwara goijjé. Bangladecor Foreign Minister híba international conference or mazé yó Rohingya musolmanor mamlaré fáisala goríbar babute mocuwara goríbo en hoiyóre Bangladecor Foreign Minister or ofisor torfóttun elan goijjé. Bangladecor mazé ehón interim government uiththé de híbaye UN adde sára duniyar loi miliyóre Rohingya musolmanor mamlaré hondilla gorí fáisala goríbo de inor babute becá-becí kucíc gorér en hoiyóre Bangladecor Foreign Minister or ofisor torfóttun elan goijjé. Naf doijjar mazé Teknafor massóiya Bangali fañs zon massá de hítararé Mog bagiye dóriyoré bon goijjé de híntin arommotto Bangladecor hókumotoré fargarai diyé en hoiyóre Bangladecor Dhaka Tribune News or mazé leikké, goto mongolbare hítara Naf doijjat massá de héçe Mog bagiye Bormar saidor mazé massár en hoiyóre hítararé dóriyoré baade goto hailla bicíbbare Bangladecor hókumotor unsol tokkar zimmadar ókkol loiyóre hotá hoiyóre arommotto Bangladecor hókumotoré gosái diyé en hoiyóre Teknafor 2 lombor BGB Tera Mu Bumuji Muhammod Muhiddin Ahmod kode híbaye boyan goijjé de yián Bangladecor Dhaka Tribune News or mazé leikké. Mog bagiye Mondu townor eleka becissá kobza goríyoré baade ehón Naf doijjat massá de Bangali massóiya ókkoloré Bormar elekat, Bormar hékule massár en hoiyóre dóri héndilla bon goríyoré arommotto Bangladecor hókumotoré gosái diyé. Aikkafor mazé ziyólot dóriyoré bon gorí raikké de, ziyól mari raikké de, ziyól hánar siyasi kodi 366 zonoré Októboror 8 taríkot Aikkafor ziyólottún zañs loiyóre Irawaddir Pattingor ziyól hánat logiyói en hoiyóre Aikkafottú murubbi uggúaye héndilla boyan goijjé. Ziyól hána híyanor mazé Mog bagi loiyóre baza asé en hoiyóre ziyól maijjé de Mog ókkoló becá-becí cámel asé. Mog bagiye Aikkaforé larái salaiyóre kobza goríbo de yiánoré báfiyoré ziyól hánar kodi ókkol híinoré Irawaddir Pattingor ziyól hánar mazé lari fillé de en hoiyóre Bormar siyasotoré báfe de murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Laosor Bienjengor mazé Októboror 9 taríkor lóti cúru gorí ASEANor conference gorédde híbar mazé Bormar militaryr ofisor torfóttun Foreign Ministeror zimmadar Aung Kyaw Moe hode híte uiththé. Bormar mazé military poweroré hári loiyóre ehón 3 bosór foijjonto óiye de thaimot ASEANor unsol tokkar mitinor mazé Bormar militaryr hókumotor unsol tokkar zimmadar foila sátor mazé uiththó ejazot diyé. 2021or mazé Bormar military poweroré hári loilóti baade ASEANor mazé Bormar militaryr hókumotor unsol tokkar zimmadar ókkoloré mitinor mazé uiththó node. ASEANe Bormar mamlaré fáisala goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militaryr hókumot loiyóre taallukat gorí hotá hoón zorurot de hétolla buliyóre Bormar militaryr hókumotor unsol tokkar zimmadaroré ehón mitinor mazé uiththó ejazot diyé de en hoiyóre ASEANor torfóttun elan goijjé. Aiyédde ASEANor úkathar zimma laibo de Malaysiar Foreign Minister Muhammad Hasane yó Bormar yé ehón ASEAN loiyóre hotá hoó foribó de yián buzí faijjé de héndilla dehá zar en hoiyóre yó boyan goijjé. Bormar militaryr Foreign Ministeror ofisor torfóttun házir óiye de híte yó Bormar mamlaré cántir sáte fáisala goríbolla kucíc gorír en hoiyóre boyan goijjé. Philippinor President Ferdinand Marcose boyan goijjé de héçe ASEANe Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán corot elan goijjé de iín kamiyab noódde hétolla buliyóre oinno rasta estemal gorón zorurot en hoiyóre boyan goijjé. Indonesiar Foreign Minister Retno Marsudi boyan goijjé de héçe Bormar mamela ehón Asiyangor dec ókkolólla buliyóre beca beci hótara selec boni aidde, hétolla buliyóre sára duniyaiye dóriyóre Bormar mamelare faisala gorí don beca beci zorurot en hoiyóre boyan goijjé. Dinottú dine beca beci hóraf ói zargói de Bormar hálot ore emarjensi dóriyóre faisala gorí don beca beci zorurot en hoiyóre UN or torfóttu Bormar decólla especial nomainda hísafe zimmadar diyé de Tom Andrews e Ostreliyare aros goijjé. Ostreliyar mazé sófor goijjé de Tom Andrews e ehón Bormar decót larái fosátor zoriya decór hálot beca beci hóraf ói zargói, manúic ókkol beca beci morer. Ar héndilla refuji de hítara uáicca tirícca beca beci duk far. Hétolla buliyóre UN óite sára duniyaiye dóriyóre Bormar mamelare faisala gorí don beca beci zorurot. Hétolla buliyóre Ostreliyar torfóttu UN ar de sára duniyar loi mili Bormar mamelare faisala gorí zaibolla buliyóre híbaye héndilla aros goijjé. Tán ibár mazé 74 tonor bazar adde 2 lombor Ataka iskul asé de híyanor mazé Oktoboror 10 tarík gota hailla bicíbbare Bormar militari jet plane loi beca beci bumbari goijjé. Héndilla bumbari gorónor zoriya manúic sózon moijjé aró beca beci zohóm óiye. Arkan state ore Mog bagiye larái salaiyóre kobza gorí feledde thaimor mazé Bormar militariye héndilla Mog bagiye kobza goijjé de elakar mazé plane loiyóre egeza bumbari gorér. Israilore hás átiyar ókkol no besibolla, modot no goríbolla buliyóre Fransor president Emmanuel Macrone aros goríyóre baade ze modot goríbo gorók, no goríbo no gorók, larái ibár mazé hámaha zitiyum en hoiyóre Oktoboror 8 taríkor mazé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye héndilla juab diyóre boyan goijjé. Ehón Israile Palestinor mazé hámla gorí pablik ókkol beca beci nuksan gorér, ar héndilla Lebanonor mazé yó hámla gorí pablik ókkol beca beci nuksan gorér de hétolla buliyóre sára duniyaiye Israilore hás átiyar ókkol modot no goríbolla buliyóre héndilla húciyari diyé de yíanor babute Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye héndilla boyan goijjé. Thaim ibár mazé Amerikar President Joe Biden e yó Benjamin Netanyahu loi mobail loi, telifon loi zugazug goríyóre ehón Palestin adde Israilor larair mazé Israilore zendilla latta sáat diya foré héndilla sáat di zaibo en hoiyóre boyan goijjé. Thaim ibár mazé goto bicíbbare Lebanonor mazé Israile plane loiyóre bumbari goijjé de thaimor mazé Hezbollah lidar aró duizon cóhid óiye en hoiyóre Israilor hókumotor torfóttun elan goijjé de yían Al Jazeera Newsor mazé leikké. Israilore hámla goríyóre mizail ókkol maijjé de héçe cámil asé de héndilla Hezbollar komandar duizonore héndilla mariyóre nuksan gorí faijjé en hoiyóre Israilor hókumotor torfóttun elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.